Yog koj yuav ntshauv ntau tag no na, kuv pab koj li seb, taub hau los yeej tsis zawv, plaub hau yeej tsis ntsis li lauj. Npawg na, neb kuv tuaj tom lub tsev tos pom ib tug zoo nkauj tas zoo nkauj kawg, wb mus tham seb puas nyob. Li ntawd mas, wb mus tham yom. Koj tej plaub hau no tsis muaj muaj ntshauv li lauj. Neb nyob xwb los Seej? Nyob xwb os. Tuaj, zaum neb os. Tus no yog uas koj tus niam laus niam hluas na? Tus no yog kuv tus niam laus. Zoo mas, muaj viv ncaus ob peb leeg ces zoo. Kuj zoo thiab mas. Niam laus no npe hu li cas ne yom? Nws lub npe hu ua Paj Qab Mib no. Los? Tso na. Tsis ua cas, es sim nrog nws hais lus seb mas. Ua li, mas Paj Qab Mib, koj puas kam nrog wb ob tug npawg no tham ua si os? Cas nej niam nej txiv txawj yug nej yuav tau tej tus xev xij ntxiag ncej puab dawb paug li no na yom, nej puas kam nrog peb tham ua si na? Yog kawg. Yog npawg yom? Tej tus ncej puab xev xij ntxiag no, cas hais lus tsis teb thiab ne, puas kam nrog peb tham os? Teb li thiab npawg. Seej, xav nrog koj tus niam laus tham kawg tab sis ntshe nws txaj txaj muag rau wb cas nws tsis nrog wb tham li a. Twb yog nws lus muaj ntsis tsawg nws thiaj tsis teb neb xwb os. Los? Tsis ua cas mas. Paj Mib, ua cas koj tsis kam nrog peb tham na los? Saib nej ces xev xij ntxiag xwb, cas nej tsis kam nrog peb tham li os? Sim saib soj. Tham mas, tham mas. Kuv hais lus rau mas Paj Qab Zib tsis teb ces koj hais seb uas kom Paj Qab Zib teb koj nrog koj tham. Kuv tham Seej, koj tham nws tus niam laus xwb. Koj npawg koj tham, tham ib zaug seb, kuv tham nws tsis teb lawm. Koj tseem muab qhov koj thiab. No, faib leej tham ib teg. Npawg Paj Qab Mib, nrog wb tham lus thiab mas, koj tsis nyiam wb los cas na, los yog tias koj nim no tus txiv tso koj tseg los yog tias neb sib nrauj los yog li cas koj tsis kam nrog wb hais lus no koj tseem txaj muag rau wb los? Txhob xav li ntawd mas, txawm hais tias koj tus txiv tsis yuav koj los tseem tshuav cov zoo nraug ib yam li wb no lauj. Yog kawg, tshuav tus zoo nraug ib yam npawg no es, yog hais tias muaj siab los yuav kuv tus npawg no lawm na. Yog kawg npawg. Kuv hais mas kuv pom nws khav los, kuv pom nws khav ces zoo nkaus nws tsis tshua nyiam kuv xwb na npawg na. Tiam sis ua kuv saib tej zaum nws yuav nyiam koj thiab ces koj tham. Twb tsis teb li, paub tham los. Rov qab tham heev mas, tham heev tej zaum nws yeej yuav tig los saib koj xwb. Koj xav li cas koj tsis kam nrog wb hais ib lo lus li, lam tham wb ob tug no mas. Yog kawg. Yog tus npawg hais kawg. Lam nrog wb ob tug no tham seb yog puas muaj, seb puas sib nyiam, yog tias sib nyiam ces kawg yuav wb xwb las. Yog, yog kuv tus npawg nyiam koj thiab ces yuav ua koj rau kuv tus npawg laib mas. Tsis teb li. Tsis tham heev mas tej zaum nws tseem tab tom yuav xav teb koj xwb. Hais lus thiab mas Paj Qab Mib. Nyiam ua, nyiam ua. Laus, cov koj es tsuas ua ob niag nraug khiav tsis tham, tsuas xav tham nraug na. Los hais lus yuav tsis teb li tiag. Nej mas ua nraug khiav tag li lauj. Li cas koj paub tias nyob ib hnub twb tsis muaj nraug tuaj li na, kuv muaj ob tug no xwb, koj tseem muab khiav mus tsev tag li wb yuav cas? No ces koj tsis txiv yuav li os. Ub, tej niam laus no hais lus dub nciab no khuv tsis tau txiv.